Tapi, itu batuk ah? Ya, Datuk sudah berapa hari batuk. Makan banyak ubat pun tak sembuh lagi. Tak apa, saya ada satu cara sendiri. Anda boleh coba. Ambil satu oleng, potongkan, dan letak dalam. Cucukkan oleng, letak di dalam mangkuk, dan kukus. Teping, yuk boleh cobakan. Ini cara saya sendiri, kamu boleh coba. Ini video boleh saya bagi kawan dan keluarga.